22 nong Kathalia Mirza Rajapur ST constituency ni wngwi chongmari bachanai adong Sukla Charan Noatia pharsalo himbotokni bisingtwi Udaipur Gumati SDM ni thani bini nomination yapharkha. ADC chongmario kwbang vote bai IPFT kwplai wngnai hwnwi khatungjak hwnwi sakha koktwma thumnairokni bwskango adong Sukla Charan Noatia. Bai tini 12 tarik Tripura ni ADC Swasasita Jila Parishad ni paithak ni nomination submit khlainani sal. Chwng IPFT bodol ni wngwi 28 ta ason ni bisingo chini 22 nong Kathalia Mirza Rajapur kendro ni wngwi ang sakphang Sukla Charan Noatia IPFT ni wngwi batainani bagwi chini borom gwnang Udaipur SDM Returning Officer boni thani o chini mononoyon potro totha nomination paper chwng tabukno submit khlai ongkhorkha. Phainani bagwi jotni kha. Belai khe hambai tini lukurokni thani o chwng omono biswas tongo tei ani byaktigoto babe ang poito tongo. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe 2015 bo chwng communist sorkar tongphuru chwng communist ni birudde se chwng lorai khlaio aphuru. Totha Tripura ni Mukhyamantri Donpur Assembly Constituency ni bisingo totha chini Kathalia Mirza Rajapur ni bisingo Manik Sarkar ni Mukhyamantri ni period o, Badal Chaudhary ni montri ni period o, Ratan Lal, Ratan Bhumik ni Mukhyamantri ni period o pachta Bidhan Sabha, pachjon MLA ebong duijon MDC. Aphuru 2015 bo chwng lorai khlai phuru 6500 voter chwng jotoni slai second position o chwng mano. Tei o 2021 ni ADC ni nirbachon o bo haino chini o elaka o, chini o amchai ni wngwi, IPFT ni wngwi chwng bwskango kwplai wngnai, obo ang byaktigoto babe tei chini party ni wngwi ang.